Witam się dzisiaj z pięknej, słonecznej i ciepłej Walencji. Zabieram Państwa dzisiaj ze sobą na kongres. Za mną dzień pełen emocji, rozmów i spotkań ze specjalistami i ekspertami z całej Europy, a właściwie ze świata. I taki najważniejszy wniosek, jaki mam z tych dzisiejszych spotkań w Walencji, jest taki, że by stawiać kobiety w wieku okołomenopauzalnym w centrum dyskusji, ale nie jako przedmiot badań, tylko jako podmiot do rozmowy, do konsultacji, do słuchania. I z każdej właściwie sceny, z każdego spotkania dzisiaj padało takie stwierdzenie, że rolą lekarza jest słuchać i rolą lekarza jest przedstawienie możliwych opcji, natomiast to odpowiedzialność i rola kobiety, aby zdecydować, z którego rozwiązania chce skorzystać. Dla mnie to jest super przesłanie, z którym będę stąd wyjeżdżać.